Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mari kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mana melimpahkan rahmat dan karunia-Nya sehingga kita dapat hadir berkumpul bertatap muka di masjid yang kita cintai ini. Tamusan-musannyo kito adiahkan kapado pucuak pimpinan umat Islam sadunia, yakni Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah mana mambawa umatnya dari zaman jahiliyah hinggo zaman Islamiah seperti kita rasokan saat ini. Dari zaman gelap gulita sampai zaman ka tarang benderang yang seperti kita rasokan saat ini. Sabalum ambo mulai, ambo nio mamparkanalkan diri ambo, lai ndak baa dek mama ambo? Beko ambo siap baceramah, beko ditanyo dek urang, "Sia ustaz yang tadi?" Oh, ndak tahu dek awak di sini. Iyo, jadi acak diperkenalkan namo ko dulu. Namo ambo adalah Abdul Salam, ya, gelar Tuanku Sutan. Kalau di Piaman, kalau di bawah tu, ha, galae Uwas. Ndak Ustaz Abdul Somad doh. Beko bakecek lo, sia nan tibo tu, sia tadi tu? Uwas. Eh, Ustaz Abdul Somad. Indak, tapi Ustaz Abdul Somad yang KW. Ber-KW ko. Jadi, lah tahu namo ambo, Mak? Namo Abdul Salam, gelar Tuanku Sutan. Yo. Jadi, hari demi hari lah kito lewati, bulan demi bulan lah kito lampaui. Kini kito masuak barado di bulan Rabiul Awal. Biaso Rabiul Awal ko manga awak ko? Yaitu memperingati kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo, ado duo versi. Yang pertamo, penjelasan tentang maulid. Maulid tadi ko, yaitu tapek 12 Rabiul Awal, yaitu kito peringati adalah kelahiran Nabi tu, mana hari kelahiran. Yang kaduo, maulud. Maulud tadi ko yaitu boleh hari-hari yang lain. Siapo kito peringati? Yaitu Nabi tu bana kito peringati. Ah, lai jaleh perbedaan mah sagini, Mak? Kalau jaleh nak. Yang pertamo, maulid. Tapek 12 Rabiul Awal, yaitu hari kelahiran Nabi. Yang kaduo, maulud. Maulud ko boleh hari-hari yang lain, yaitu memperingati orang tu bana, Nabi kito tu bana kito peringati. Ha, ko ado perbedaan sagini. Jadi, Nabi lahia patang Akaik malam Sinayan di tahun 571 pado tanggal 22 April, namo nagarinyo Makkah, namo tampek nagari keteknyo Saukulel. Di ma Nabi lahia, Mak? Di Saukulel. Lai pernah amak ka Makkah? Ha? Ado yang alah pernah, ado yang alun. Kan iyo nak? Yang alun pernah ko mugah ai caro e, kan? Baa. Kumpuan je amak, pitih amak yang alun pernah ko, agiah ka ambo, bia ambo pai ka sinan. Cadiak deh, itu. Iyo. Ah, tu kau ngarah aja tu, ah. Ah, kalau di bawah dah, dah rancak dah. Jadi, Nabi lahia patang Akaik malam Sinayan, yaitu di tahun 571 pado tanggal 22 April, namo nagarinyo Makkah, namo tampek nagari keteknyo Saukulel, di sinanlah Nabi lahia. 12 Rabiul Awal, sejarah yang terjadi kepada diri Nabi, yaitu kito membesar-besarkan Maulud Nabi. Ah, kito peringati satiok tahun, kan iyo nak? Kito peringati, kito baco sejarah Nabi tu. Kato Rasulullah, "Bismillahirrahmanirrahim. Man a'zama maulidin, kuntu lahu syafa'atin yaumal qiyamah." Lai tahu dio arti tu? Manyarah ka ambo nyo. Yang artinyo adalah, siapo yang mambesar-besarkan Maulud Nabi, nanti Nabi akan maagiah syafaat kepada awak di hari kemudian nanti. Lai tantu dek awak nan syafaat ko, Mak? Ha? Indak. Yang syafaat arti ko adalah sentiang yang ka mabilai, kurang nan ka manukuak. Hanyuik yang ka mambawo baliak, hilang yang akan manghilangi. Tu nyo syafaat pertolongan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu nyo. Kemudian, yaitu samo-samo kito hormati adalah, dan samo-samo kito muliakan adalah buya kito yang senantiaso hadir di hadapan kito nan basamo. Seterusnyo, guru-guru, alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, imam khatib, labai pegawai, suluah bendang dalam nagari. Seterusnyo, yang samo-samo kito hormati adalah bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi, remaja dan remaji, wanita dan waniti, anak sikola jo anak mangaji, itulah masalah Allah tu, ya. Umumnya kaum muslimin dan muslimat yang telah hadir pada ini malam. Jadi, sejarah nan kito baco, Mak, apo tu sejarahnyo Maulid Nabi? Kito mambesarkan ulang tahun kelahiran Nabi karano kito sangat cinta kapado Nabi. Kan iyo ndak? Sangat sayang kapado Nabi. Kalau ndak ado Nabi, Mak, mangkonyo bukti cinto Nabi kapado awak adalah tatulih dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim, yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur." Mangaluarkan umat dan mambawa agamo nan tarang mandarang. Itu bukti Nabi cinto kapado kito. Awak Nabi, awak ba, lai cinto lo kapado Nabi? A bukti awak cinto ka Nabi? Hah? Bersalawat kapado Nabi. Kemudian membesarkan Maulid Nabi, yaitu bersadakah, berinfak. Bersadakah, berinfak harta kito untuk membesarkan Maulid Nabi. Kadang-kadang ndak muah basadakah je dah. Kadang-kadang pitih padang ai dia buat, eh. Pai lo, pai lo ditukar, eh. Capek dek pitih warna merah. Pernah tu? Pitih 100, eh. Oh, ndak mungkin raso ko dah. Dimasuakan ka dalam baliak. Disapu ko sampai ka bawah panjang, eh. Iyo. Dimasuakan baliak. Sudah itu, dikaruah, dikaruah, dikaruah. Dapek dek pitih warna biru, pitih warna, aduh. 50. 50.000. Dimasuakan baliak. Ado dikaruah, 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 dapek dek pitih warna ijau. Pitih apo tu? 20. 20. Tantu dek pitih. Masuak baliak, dikaruah, dikaruah, dapek dek pitih warna agak kamerah-merah sangenek. Pitih apo tu? 10. 10.000, ndak mungkin saurang aja. Ado masuak, ado baliak, dapek dek pitih agak oren-oren sangenek. 5.000. Ndak di baru lah. Dikaruah lah baliak, dapek dek pitih agak abu-abu. Pitih bara tu? 3.000. Dikaruah lah baliak, dapek dek pitih urang baladiang. Pitih bara tu? Pitih 1.000. Hamba Allah, kecek. Nio salamaik lo tu. Nio masuak sarugo lo tu. Masyarakat dipilih kalian kaje balapia. Jadi, kito mambesarkan Maulid Nabi tadi ko, Mak. Yaitu, ndak henggang kito doh mamampukan harato kito untuk maulid, mambesarkan Maulid Nabi. Karano apo? Yang kito harok nanti adalah syafaat. Syafaat ko adalah pertolongan dari Nabi kito. Pertolongan, selain amal ibadah nan kito bawa nanti ka akhirat, Mak. Aja sampai bilang sudah, nan punyo datang mancabuik, nan mananam datang mambubuik, akhir kesudahan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maningga kito nanti, apa yang akan kito bawa nanti ka akhirat? Kok dicaliak puaso awak sangenek, iyo, Mak? Dicaliak sumbayang awak sangenek. Dicaliak amal ibadah kito sangenek. Dicaliak apo namo tu, sadakah awak sangenek. Dicaliak infak awak sangenek. Dicaliak doso awak, apo namo tu? Sangenek je. Banyak. Bako banyak doso awak. Kato Rasulullah, "Kullu Adam khata wa khairu khata'in at-tawwabun." Satiok anak Adam ko bardoso, kecuali nyo amuah bertobat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito ndak salamo hidup di dunia ko, kito akan pulang ka kampuang akhirat, Mak. Contohnyo, kontrak kito di ateh dunia ko 50 tahun. Tahun, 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 49 tahun, bara tingga buek lai? Satahun. Bulan, bulan, lan, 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 10 bulan, bara tingga buek lai? Sabulan. Hari, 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 29 hari, bara tingga buek lai? Sabulan. Sabulan banyak. Sahari. Jam, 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 23 jam, bara tingga buek lai? Sajam. Nit, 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 nit. Tunggu dia bunyi, ya. 59 minit, bara tingga buek lai? Saminit. Tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga buek lai? Sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang, kito mangucapkan kalimah la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah. Siapo yang akhir hidupnyo mangatakan kalimah la ilaha illallah, masuak sarugo, kecek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Liek buah masuak sarugo. Yo bana. Masyarakat banyak-banyak ni. Untuk pembangunan masjid kito. Jadi, nah, kecek Pak Ustaz, buya kito, apo nan di apo dibangun tadi? Konopi, apo namonyo? Kanopi. Ah, kalau membangun konopi, kanopi, apo tadi, Pak? Konopi tadi ko membutuhkan biaya yang agak banyak. Ah, tu mangko kito berinfak dan bersadakah untuk membesarkan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kito lanjut kepada sejarah Nabi, yaitu wakatu dahulu, yaitu nan Nabi kito ayahnyo bernamo Abdullah, ibunyo bernamo Aminah. Wakatu itu nan Abdullah tadi ko sangaik lapeh cahayo tubuahnyo. Elok gumelang bantuak bulan purnama, ndak dapek ka dibaco doh. Sangaiklah rancak tubuahnyo Abdullah tadi. Dek karano apo? Ado Nur Muhammad dalam badannyo. Kemudian nyo, yaitu menikah samo Aminah. Setelah menikahnyo, yang cahayo tadi babaliak kapado Aminah. Setelah itu nan Aminah bacahayo lai, Mak. Setelah Aminah bacahayo ko, kalau nan Aminah tadi ko manganduang ko model urang biaso je nyo. Baa model urang biaso, eh? Model urang ndak biaso manganduang doh. Kalau awak manganduang, Mak? Oh, gadang. Kalau awak manganduang, Mak, ah, pauyo gadang. Kalau nan Aminah manganduang Nabi, ndak ado maraso sakik dan ndak ado maraso barek. Tasabuik dalam rawi sakali, kalau bagian di bawah tu, Mak, bagian di Pariaman, buah anduang tu, ah, kalau mauludnyo mambaco, yaitu Sarapal Anam namonyo. Sarapal Anam. Dibaco itu dan kemudian dibaco sejarah Nabi. A nan wakatu nan Aminah manganduang Nabi tadi ko, ndak ado maraso barek dan ndak ado maraso sakik. Hamalat ummuhu Aminah, falam tajid li hamlihi amala wala siqalan. Ah, apa bunyi dia? Aminah manganduang Nabi, ndak ado maraso sakik dan ndak ado maraso barek kanduangan tadi tu. Kalau awak, Pak? Oh, pai awak ka pasa teh, bisa kanduangan awak tadi ko awak titipkan di rumah, Mak? Duang-duang, tingga duang di siko lo, ambo pai ka pasa, ado model tu? Indak. Kama kanduangan nan tadi ko awak bawo taruih ka bawah pai. Ka pasa awak, awak bawo. Ka balai, awak bawo. Ka WC, awak bawo itu baru lai kanduangan tadi ko. Kemudian nan Nabi tadi, setelah itu ndak ado maraso barek dan ndak ado maraso sakik nan Aminah manganduang Nabi. Ah, setelah tibo, sia nan memberitahukan kepada Aminah bahwasanyo manganduang sabulan sampai 9 bulan adalah arwah para nabi turun kepada Aminah, memberitahukan bahwasanyo nyo manganduang sabulan sampai 9 bulan. Sambilan urang nabi turun kapado Aminah, mambaritahukan, partamo yang turun adolah Nabi Adam. Sia nan turun? Nabi Adam. Berpesanlah Nabi Adam kapado Aminah, "Hai Aminah, kini engkau manganduang sabulan. Kalau lahia anak engkau bisuak, berilah namo Muhammad." Ah, itu pesannyo Nabi Adam kapado Aminah. Namo Nabi ko lai tantu dek awak bara. Bara namo Nabi ko, Mak? Hah? Limo. Kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bismillahirrahmanirrahim. Li khamsatun ismi. Ana Muhammadun, wa ana Ahmad, wa ana Mahi, wa ana Hasir, wa ana Akib." Bara namo itu? Iyo, limo. Limo. Yang pertamo, Nabi kito Nabi Muhammad. Yang kaduo, Ahmad. Yang katigo, Mahi. Mahi tadi ko, yaitu yadullahi alal kuffar, menghancurkan, yaitu kekufuran, menghancurkan kebatilan. Yang kaampek namonyo Hasir, yuhsyaru qaddami. Yuhsyaru qaddami ko artinyo tukang kumpua nanti di padang mahsyar, Mak. Sebelum nak, yaitu urang seluruhnyo umatnyo yang ado, yang barado di narako nanti akan dijapuik dek Nabi. Akan ditunggu. Ah, itu nyo syafaat nanti diagiah dek Nabi awak. Oh, umaikku yang ado di Lasi tu, ha. Nyo lai mandangarkan maulud Nabi, nyo lai mandangarkan sejarah Isra wal Mi'rajnyo Nabi, nyo lai bersalawat kapado Nabi, kapado aku. Mako, ma nyo umaik aku yang ado di Lasi tu, ha, di Masjid Jamiah. Ah, ditunggu dek Nabi nanti tu, Mak. Ah, tu mako, namo yang kaampek adolah Hasir, yaitu yuhsyaru qaddami, tukang kumpul, nanti dikumpulkan nanti kito di padang mahsyar. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian, lah pas Nabi lahia kito, mako disuruah oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Wahai para malaikat, wahai para bidadari, apo lahia sila sarugo." Nanti kalau lahia orang yang paling mulia, mako bersalawatlah kapado beliau. Karano yang Nabi kito tadi ko sangatlah mulia, Mak. Habibullah, kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Atau mako di tiok musajik kan ado dak? Wah, Allah, Muhammad. Kan iyo dak? Dak bisa dipisahkan, Mak. Nabi banyak, nabi dan rasul banyak. Barapo nabi dan rasul? 124.004 urang kurang labiah. Kemudian disariang manjadi 314. Kemudian disariang lo manjadi 25 urang pilihan. Yang partamo adalah Nabi Adam. Mulolah paratamo Nabi Allah Adam, niniak manusia ka pihak Islam. Mulolah asalnyo di Darussalam, ditampo Jibrail tanah saganggam. Itu adolah syair 25 urang nabi. Dia dapek di ambo, Mak? Di amak lai dapek? Indak. Itu adolah syair 25 urang nabi. Yang partamo tadi syair Nabi Adam mambaco. Kalau dibaco lo ka satu alah ni, kini beko jam subuah awak pulang lo. Lai dak baa, Mak? Lai talok? Ambo dak talok lo. Ah, itu nyo, disariang Nabi tadi. Ah, terjadi yang namo Nabi pilihan, 25 urang nabi. Kemudian tibolah saatnyo Nabi kito lahia, Mak. Seluruh orang mambaco salawat kapado Nabi pas Nabi lahia tadi. Bidannyo ado lo baduo urang. Sia bidannyo? Orang yang telah ribuan ratusan tahun yang telah meninggal itu menjadi bidannyo. Sia namo, eh? Ado duo orang. Yang pertamo adalah Maryam, amaknyo Nabi Isa. Iyo, Mak? Yang kaduo Siti Asiah. Kan yo? Duo orang tu adalah bidan Nabi wakatunyo lahir. Kalau awak, bidan awak model tu lo, baa dek awak, Mak? Urang yang telah ribuan tahun maningga, pai lo ka rumah awak wakatu awak malahia tu, yo. Tibo rotong kantang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, sia tu?" "Ambo Jawinar," kato. Ado Jawinar namo situ? Ado. "Ambo Jawinar, ambo ka bidan iko mah, untuak malahian iko." Dicaliak awak, rupo e lah tengkorak ajo nyo, baa dek awak. Wakatu awak malahian tadi, awak caliak bidan tadi, model apo ajo nyo, urang yang telah ratusan ribu tahun maninggal. Apo deh? Tantu ndak jadi awak malahian deh. Baa ndak jadi awak malahian, awak lah cameh, manggigia. Ah, tu tasuruik anak tadi baliak. Awak bae lagi kancang-kancang. Putiah tambah awak lagi. Ndak jadi malahia tau. Tapi kalau Nabi babeda, Mak. Nabi tadi ko lahia ko bidannyo yaitu yang pertamo adalah Maryam, yang kaduo Siti Asiah. Ah, itu manjadi bidan. Kemudian, popok dari sarugo, baju dari sarugo, minyak harum dari sarugo, badak dari sarugo, kasadoalahan. Ah, tu mangko kito manghadiri maulud Nabi tadi ko sunat berharum-haruman. Kan iyo nah? Sunat kito berharum-haruman, Mak. Lai ado ma tadi ko mamakai minyak harum ko? Lah iyo. Babadak ge lah iyo tadi, eh. Ha. Kemudian lahialah wakatu Nabi kito lahia tadi. Ha, tibolah saluruh, yaitu taranglah isi alam wakatu Nabi lahia. Kemudian saluruh bersalawat kapado Nabi. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta misbahus sudur. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Kalau kito hayati, marindiang bulu kuduak awak dari raso. Kan iyo nak? Kito hayati, Mak. Wakatu Nabi lahia tadi ko, yaitu saluruh alam ko bersalawat kapado Nabi. Burung di udaro, ikan di lautan, para malaikat dan para bidadari. Pas Nabi lahia tadi ko, anta syamsun, anta badrun. Engkau seperti matohari. Tarang apo kalam? Tarang. Ado yang mangecek urang patang-patang, "Wah, Nabi tu lahia biaso je, nyeh," kecek. Ah, tu ndak mulia tu lah. Kito, yaitu kito sangat memuliakan ulang tahun kelahiran Nabi. Anta syamsun, anta badrun, engkau seperti matohari, tarang apo kalam? Engkau seperti bulan 14, tarang apo kalam? Tarang. Engkau cahayo, di atehnyo cahayo lai, tarang apo kalam? Tarang. Pas Nabi lahia tadi tu, Mak, saluruh alam ko tarang. Sampai ka lubang samuik, tarang dek. Ha, itulah, yaitu Habibullah, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, tu nyo, Mak, kito peringati kelahiran Nabi tadi ko. Kito baco sejarah Nabi. Ha, tu mangko, Nabi lahia tadi ko diangkeklah oleh paman, pas lahia tadi ko, diangkek ka ateh. Mangko diajak keliliang Ka'bah tu tujuah kali banyak. Ah, kini manjadi rukun dek urang haji, kan iyo nak? Tawaf tujuah kali di Ka'bah. Kan iyo tujuah kali tawaf awak di pusat, yaitu di Ka'bah, tujuah kali kito tawaf di sinan. Ah, itulah nan dibaco dek pamannyo tadi. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin. Engkau seperti matohari, engkau seperti bulan 14, engkau seperti cahayo di atehnyo cahayo lai. Atu mangko indak buliah digambarkan Nabi kito tadi ko doh. Kan iyo nak? Kito sangat memuliakan Nabi tadi, yaitu Habibullah, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian baru kito baco bana sejarah Maulid Nabi ko, yaitu Nabi kito bernama Muhammad, artinyo orang yang terpuji. Abdullah artinyo hamba Allah, Aminah artinyo orang yang paling amanah. Mangko Abdullah, ayahnyo Abdullah, ibunyo Aminah, mangko lahirlah orang yang paling terpuji, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mode tujuan anak ko lahia anak nanti, atau cucu, mangko berilah yang ancak-ancak namo sesuai dalam Al-Quran. Guru ambiak absen di rumah sekolah, Aceh. Marsanda, hadir, Bu. Agnes Monica, hadir, Bu. Saiful Jamil, hadir, Bu. Inul Daratistu, Inul Daratista, hadir, Bu. Alai. BCL, hadir, Bu. Piak Lunau, kecek. Ah, Piak Lunau ko takana deh. Baa ko takana Piak Lunau tadi ko? Karano nyo lahia di Lunau tu, mako Piak Lunau diagiah namo yang mai. Ado nan maambiak lunau siko. Zaman dahulu mode tu. Lahia anak di Munggu dinamoan Yuang Munggu. Lahia anak di Lakuak dinamoan Yuang Lakuak. Kan ado kini tu lah. Ado doh. Ancak-ancaklah namo sasuai dalam Al-Quran. Contohnyo mode Muhammad Hafiz Ramadan. Muhammad orang yang terpuji, namonyo ko. Tu Hafiz ko hafal Al-Quran, tu bulan Ramadan. Kan ancak tu namo nak? Mangko ancak-ancak lo yang ado dalam Al-Quran jadi namo anak tadi. Mudah-mudahan dek karano ancak namo tadi, mangko ancak lo sipaik e. Kan iyo nak? Kemudian, ayahnyo Abdullah tadi ko, keturunannyo sampai ka Nabi Ibrahim. Abdullah, ayahnyo Abdul Muthalib, ayah Abdul Muthalib Hasyim, ayah Hasyim Abdul Manaf, ayah Abdul Manaf Qusai, ayah Qusai Kilab, ayah Kilab Murrah, ayah Murrah Lu'ai, ayah Lu'ai Ghalib, ayah Ghalib Fihir. Sabalun inyiak Nabi batali buliah diri, batampuah buliah jinjiang, tantu dek kito silsilahnyo keturunan Nabi kito mah. Yang Fihir tadi ko bersuku Quraisy, tasabuik dalam Al-Quran sakali. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Quraisyin ilafihim rihlatasy syita'i was saif. Pernah awak baco ayat tu? Pernah. Apo tu artinyo? Yaitu urang nan Quraisy tadi, yang suku Quraisy tadi ko, yang tersabuik dalam Al-Quran adalah orangnyo pergi berdagang ka negeri Syam dan ka negeri Syria. Berdagangnyo ka sinan tu, yaitu painyo sabulan, di sinan sabulan, babaliak sabulan baliak. Di musim panas dan di musim dingin. Tu mangko e, kalau awak nan di kampuang ko e, kama si Jono marantau e tu je. Ado namo si Jono juo? Ado urang. Kama si Jono tu marantau e? Oh, nyo pai bakureh. Pai bakureh ka Jakarta. Bakureh tadi tu apo? Urang, yaitu urang rajin mencari rezeki. Tu nyo bakureh namo e. Kemudian ayahnyo Fihir tadi ko, yang Fihir tadi ko bersuku Quraisy tasabuik dalam Al-Quran. Suku awak ado tasabuik dalam Al-Quran? Ado, Mak? Indak. Tanjuang ado tasabuik dalam Al-Quran? Sikumbang ado tasabuik dalam Al-Quran? Koto ado tasabuik dalam Al-Quran? Tidak. Dek karano mulianyo suku Nabi tasabuik dalam Al-Quran. Kalau siko suku urang apo, Mak? Oh, jadi macam tadi tu. Ayo, kalau ambo, suku ambo Sikumbang. Ayo. Sikumbang Jati. Ambo suku Sikumbang. Maupun berbeda lah suku awak, tapi awak bersaudara. Kan iyo, Mak? Suku Sikumbang samo jo ambo. Tanjuang samo jo kakak ambo. Kakak pipak ambo. Koto samo jo rumah. Alai. Om Jambak samo jo bako kawan ayah ambo. Kan basaudara awak tu. Basaudara awak, basaudara lain tu. Jadi awak maupun beda suku, tapi kito bersaudara. Kan iyo nak? Kemudian ayahnyo Fihir tadi ko yang bersuku Quraisy. Seluruh dunia ko ambiak suku kapado ayah. Nabi sendiri ambiak suku kapado ayah, kan iyo nak? Ambiak suku kapado ayah. Seluruhnyo ambiak suku kapado ayah. Ciek, kecuali duo. Yang pertamo Minangkabau, yang kaduo Negeri Sembilan Malaysia tu ambiak suku kapado induak. Awak iyo ambiak suku kapado induak, kapado amak awak. Baa kok seperti demikian? Dek karano induak ko adalah mulia, sangat mulia. Kato Rasulullah, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Surga itu terletak daripado bawah kaki ibu bagi anaknya. Tu mangko ibu ko sangatlah mulia. Wakatu Nabi ditanyo oleh para sahabat, "Ya Rasulullah, siapokah yang orang yang paling mulia?" "Ummi." "Siapa lagi ya Rasulullah?" "Ummi." "Siapa lagi ya Rasulullah?" "Ibumu." "Siapa lagi ya Rasulullah?" "Baru bapakmu." Tigo kali nak? Iyo, Mak. Tigo kali. Yang pertamo, yang orang yang paling mulia ya Rasulullah, ibumu, sia lai ibumu, sia lai ibumu, baru bapakmu. Karano baa? Karano nan ibu ko ndak pisah dek bapak ado tigo. Yang pertamo, mengandung. Manganduang. Ado bapak yang bisa manganduang di bawah? Ndak bisa doh, cuman ibu yang bisa manganduang. Yang kaduo, melahirkan. Ado bapak yang bisa melahirkan? Tidak. Cuman ibu yang bisa melahirkan. Yang katigo, menyusui. Ado bapak yang bisa menyusui? Tidak, cuman ibu. Tu mangko yang seorang yang mulia ko adalah ibu. Ah, tu mangko ambiak syukur kapado induak dek karano ibu ko sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi maupun semulia-mulianyo ibu, lebih mulia ayah. Dek karano ayah tadi ko kepala rumah tangga. Kan iyo nah? Ah, beko kecek ustaz tadi, dia apo cek? Ah, ibu ko mulia, cek, tibo di rumah, ko salah surah lo, ko, eh. Tibo di rumah, "Weh, Jo, mangan lalok, ka lalok je ko, pai, pai, pecel bareh Cina," je, cek. Ado mulia lo dia tu dah. Ah, jadi mulianyo seorang ibu lebih mulia lo bapak, dek karano bapak adalah kepala dalam rumah tangga. Kemudian di sidang itu, ayahnyo Pihir tadi ko Malik, ayah Malik, Nadar, ayah Nadar, Kananah, ayah Kananah, Kuzaimah, ayah Kuzaimah, Mudrikah, ayah Mudrikah, Ilyas, ayah Ilyas, Madar, ayah Madar, Ma'ad, ayah Ma'ad, Adnan, ayah Adnan, Ismail, ayah Ismail, Ibrahim alaihissalam. 22 urang inyiak Nabi batali buliah diri batampuak buliah dijinjiang, yaitu keturunan Rasulullah sampai ka Nabi Ibrahim alaihissalam. Ah, sangatlah mulia keturunan Nabi tadi, Bapak. Ah, tu mangko kito menghormati kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah bara ni, Bang? Alah mangantuak, Mak, Bang? Hah? Jemaah. Oh, jemaah. Maka semangat tu. Lai ambo, yaitu ambo agiah ubek kantuak lai ambo, Mak. Ambo, ah. Turuikan ambo deh. Tabulalak. Tabulalak tadi ko, dia. Ah, tu dah ubek kantuak ambo tu. Supayo ndak mangantuak. Lanjut. Ah. Kemudian kito yang lanjut sejarah Nabi tadi, yaitu Nabi tadi memberikan syafaat kepada awak. Santiang yang ka mambilai, kurang nan ka mambuek. Banyak para nabi yang cuma Nabi kito yang bisa memberi syafaat dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syafaat artinyo pertolongan nanti, Mak. Diagiah dek Nabi awak tolong. Nanti amal ibadah nan kito bawa nanti ka akhirat. Kalau dari Jakarta, apo oleh-oleh awak bawa? Dodol. Dari Pakanbaru, apo oleh-oleh awak bawa? Naneh. Dari Medan, apo oleh-oleh awak bawa? Pisang apo? Oh, salak. Dari Padang awak bawa oleh-oleh. Pulang ka akhirat, a nan awak bawa? Lambang apo? Amal ibadah. Tarang lamang gitu ya. Ya, amal ibadah nan kito bawa nanti ka akhirat. Kemudian yang disuruh oleh Allah, mengikuti suruah antrian tagak, yaitu sumbayang salah satu. Lai ado sumbayang? Lai ado urang nan sinan, sinan tu. Niang, niang, tanggal sekian, tanggal sekian, pai ka rumah ambo deh. Manga tu, pai baralek, nan anak ambo Cawinar tu ka baralek isuak, Bang. Iyo. Sudah itu di apo lai? Ah, setelah itu, tibolah haid katiko diambiak sado perlengkapan. Ah, nan perlengkapan yang tadi ko. Ko ndak siko deh, siko ko santiang-santiang, ko ndak, ko siko ko. Yang ado sinan-sinan tu nya. Asa ado perlengkapan. Yang pertamo diambiak dompol. Dompol. Lah ancak muko. Urang dompol tu kotor urang. Ayo muko. Sudah itu yang kaduo diagiah caik dasar. Ah, lancar tu. Sudah tu yang katigo diagiah itam di siko, ko ado bae ko. Ado calak, ado sedeo namo e. Iyo. Sedeo. Sedeo. Apo bahaso e? Ah, diagiah lah rancak patang ko nampak dia bawa arang dia diagiah di siko e. Ado lo tu, tapi dak siko, di siko ko santiang-santiang aja ko. Dak ado siko lo. Yo, siko ko sege-sege. Sudah tu diagiah ijau kalimbayuang, ado kalepak mato, ko a namo e ko? Ndak lo tahu lo. Kalau mantiko kijok, model ko rancak bantuak. Atu beko nyo pun diagiah yang namo merah di pipi ko, a namo ko? Blush on. Blush on. Atau pipi yang itu nak tantu nak buat dia lo. Ah, pipi yang merah kali. Ah, sudah tu diagiah listrik di siko ko, ah. Listrik, listrik. Ah, pokoknyo sembarangan lah, yang penting awak mangarati. Ah, tu beko diagiah jilbab lilik buat tuih banyak, eh. Sudah diliek di ateh, di sampiang kiri, sampiang kanan, sagalo macam, sampai ka lihia, eh. Ah, sudah tu tibo hari katiko, eh. Ari lah jam 11, 5 jam manggayam. Sudah tu tibolah itu oto dijanjian 12.30, nyo pai baralek ko. Azan urang di musajik. Hayya 'alas shalah. Urang di bawah badak tadi, lai ado sumbayang, eh? Indak. Kalau sumbayang, api badak, eh, sakali badak 5 juta. Bayo pitih, eh. Ah, sudah tu, tibo di tampek baralek tadi ko 3:30. Urang azan lo baliak, "Hayya 'alas shalah." Urang nan pai baralek tadi lai ado sumbayang? Tidaklah, duo wakatu nyo tinggakan. Kemudian nyo tibo galak-galak samo kawan, badae-dae, bafoto-foto sagalo macam. Ah, mangko tibo lo azan mugarik. "Hayya 'alas shalah." Urang tadi ko lai ado sumbayang, eh? Indak lo doh. Kemudian badan lah latiah, awak lah panek, dibuek di rumah. A nan takana dek awak lai? Kasua jo banta. Lah dak tela, lok dak telok, lah lalok nan takana dek lai. Indak sumbayang Isya, kemudian jago subuah jam 10 lo. La ilaha. Baa urang tadi ko, Mak? Iko nanti Allah akan mananyo nanti kan. Tibo aja sampai yang bilang sudah, nan punyo datang mancabuik. Nanti, Mak, amal ibadah nan kito bawa nanti ka akhirat iko yang ditanyo oleh Allah yang pertamo adalah sumbayang, solat. Tibo nanti di akhirat itu di kubur. Ah, tibo di kubur nanti ndak ado ditanyo dek Tuhan ko. Bara uang rumah ante di patang ko? Nah, itu tanyo dek Mak. Bara harato engkau tu di patang ko? Bara tingkek mobil engkau di patang ko? Ah, yang ditanyo adalah solat. Lai ado sumbayang? Lai ka jawab. Mangko nanti itulah amal ibadah yang kito nanti untuk menuju ka akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Masuak kito ka dalam sarugo nanti. Mudah-mudahan kito bakumpua jo para-para ulama, para-para habaib, para-para, yaitu Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakumpua kito nanti, Mak, di akhirat. Bakumpua kito di siko ko, model kini ko. Nanti bakumpua lo kito di akhirat nanti. Lai sasuai awak tu? Ah, tu mangko kito ikuiklah suruah, antianlah tagah. Ah, suruah Allah sumbayang, ah, suruah Allah berzakat, ah, suruah Allah berinfak sagalo macam. Apo larang Allah? Bagunjiang. Apo larang Allah? Mahampok. Apo larang Allah? Manciluik. Ni tahu namo manciluik ko? Hah? Apo? Maliang. Pai ka ladang urang, nan ladang urang tadi ko banyak nan di ladang. Batiak, pepaya, kateh, sampelo, kaligih. Oh, itu, eh. Banyak namo, eh. Ah, tibo di ladang tadi ko, ah, dibaco, eh. Ndak ado urang nampak ni, eh. Mintak buah ciek lai. Ambiak ciek lah, inyo jawek surang, eh. Ah, tu urang nan manciluik. Ado lo urang yang mambaco aib kawan sandiri. Baa nyo? Si Jono kama rumah. Jauah-jauah sangaik rumah tu, ka Jakarta rumah. Tu ndak ado anak gadih di siko, lai. Partamo eloknyo, Mak. Tu baa urang sinan deh. Onde, onde, mande. La ilaha di ang yuang je. Partamo la ilaha lo dan baco, eh, Mak. La ilaha di ang yuang. Ndak dapek ka dinilai ciek lah je doh. Kok mode rambuik, mode karisma. Karisma ko dek turun. Karitiang masiah. Kok kulik itam kundang bantuak kuali tabangki. Kok gigi mancuang ka muko, kok pinggul mancuang ka lakang bantuak itiak pulang. Patang elok ado tu. Tidak. Itu adalah membaca aib kawan sendiri, nanti itulah doso yang gadang, Mak. Yo. Ah, tapi ndak siko, dia mak siko, ko santiang-santiang, eh. Ndak ado siko. Yo. Yang nan banyak bagunjiang tadi ko adolah ibu-ibu, mamak, amak-amak. Kalau nan bagi nan laki-laki ko, mau tak ado ini. Tak ado urang. Samo itu. Ande, itulah kito hindari yang dinamokan doso tadi. Kan iyo ndak, Mak? Ah, kito menghindari doso tadi, kito banyaklah amal ibadah, perbuatan kito salamo kito hidup di dunia ko, kito akan nanti akan pulang ka kampuang akhirat. Ah, itu yang akan kito mambawa kito nanti ka akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bukan barabah makan padi, barabah makan sika duduak. Bukan di Makkah ajo ado Nabi, antah ko samo kito duduak. Ka Sungai Sariak pai balanjo, babelok jalan ka Malalak. Jawablah salam dari ambo, karano ambo ndak minantu amak. Assalamualaikum.